Бөрйән районы Яуынбай мәктәбенең дүртенсе класс уҡыусыһы Ямғуршин Рәсим. Ҡайын япрағы тураһында Мостай Кәрим. Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Эйе, япраҡ, аҡ ҡайындың бер япрағы ни бары, Ә ҡайыны бөйөк Рәсәй шунда йәшел, юғары. Картаға ҡарап еремде бер япраҡ саҡлы тинем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башҡортостаным, илем. Бер сигең Яйыҡ ярында, Ыҡ буйында бер сигең. Бөркөт ҡанатын талдырыр, Сал тауҙарың бар һинең. Һиндә тормоштоң көрлөгө, Донъялар именлеге. Һиндә тауҙар ғорурлығы, Далалар иркенлеге. Һыуҙарың көмөш, тупрағың торғаны алтын һинең. Бар хазинаңдан да ҡиммәтле, бәхетле халҡың һинең.